Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya fonná sáf gorí ar sáf abas loi foribólla. Keéngoríyoré foréde abas hondila gorí nelade, yíanor uore aññí uggúa bídiyo loiyóre Rohingya foréde, Rohingyare ador goréde, Rohingya fonnár cókin arzú goréde ítaralla bóliyóre uggúa doóñr ekkán hádiya. E aññí abas keéngorí nelaiyúm dé, keéngorí nonelaiyúm dé, hon hon húrufor mazé ki ki forsinno diyúm dé, iínor uore aijja uggúa bídiyo tuáñrár muúntu, onorár muúntu ana giyé. Ibá gom gorí cúndor gorí dui mottó, tin mottó gorí goríyoré fúnile Rohingya fonnár abasoré ar húrufor uore ki ki hoçé hoçé lagade, iín cíkaiyúm incáalla. Toi tuáñra zur goríyoré fúniba. Tóile aññí cúru gorír. Yían Rohingya lehá giyé dé, yían Rohingya, Rohingya. Tóile niki, will the Rohingya learn? Tóile Rohingya zubanor fonná cíki, mane Rohingya zubanor fonná cíki mane sowal. Cíkito mone hoilé cíki faribá. Cíkito mone hoilé cíki faribá. Tóile e bídiyo Rohingya Kounsel, Rohingya zuban, zubanor modot loiyóre Rohingya Kounsele bídiyo ibá banar. Ze Rohingya Kounsel UNESCO loiyóre, UN or de asé, UN or ofisor UNESCO asé dé, language or UNESCO r mazé register óiye dé Rohingya Kounsel, e Rohingya Kounsel ibár, ibáye Rohingya Zuban Komitir modot loiyóre uggúa endilla bídiyo tuáñrár hañsé pec gorér. Tóile añára muúmikká zai. Tóile aññí tuáñráre hárbai loi foréde lofzó ókkol cíkai. Tóile ta ofor to, a ofor ya, oi, tóile, la efor tela, le, tóile. Tóile endilla gorí lekíba, endilla gorí hozai motaiba. Zedúkkun lofzó asé, lofzó híin forsinno sára, zer zobor sára, maániyo nuuçíbo, toi hézoiyo mata nofaribá diyán jiníc. Forsinno sára, zer zobor sára eriya. Honó na maáni uçíbo, na hézo mata faribá. Tóile lofzó ókkol cíkai. Tóile lofzó ókkol cíkai. Ibá óilde hárbai. Ibá hárbair taarif onoráre fúnai dir. Hárbai hoóde ibá jiníc hémmikka bót dibolla, hémmikka bót dibolla uggúa sinno. Ibá sinno hémmikka uggúa bót diyóre foréde zendilla niki Sanskrit, Bangla, endilla Bormisot, endilla Urdut, endilla Palit asé. Bangla zubanor mazé ka, ka, ka uggúa lofzó endilla bót de uggúa lofzó alok banaiyé, bót de uggúa lofzó alok banai foijjé. Héçe endilla forsinno diyóre de asé, hémmikka tela no de, endilla Bormisot asé, endilla Sanskritot asé, endilla Urdur mazé asé, Urdur mazé teruwa asé, endilla bót diyóre foréde ze hórof híinor mazé hár abas asé de, endilla Urdur mazé asé, 16wa, endilla asé, Sanskritot Banglar mazé asé, 11wa ne 13wa asé. Bót diyóre forédin alok lofzó bana foijjé ítarattu. Alok lofzó bana foijjé. Tóile niki baniye zubane Lofzó alok bana no fore fán hárbai zaga yíanot use goríbolla buliyóre ibá banaiyé dé. Tóile añáráttu asé dé, Ruáingattú asé dé 28 húruf. 28 húruf, 28 húrufottú 11 húrufor mazé hár abas asé. E hár abas asé dé hórof 11. Zodi hémmikka bót diyóre fora fore dé óile tóile sinno ibá diba hárbai. Tóile aññí tuáñráre fori fúnai. Ar añáráttu húrufor mazé ezafa gorá no fore, bicí gorá no fore, añárár húruf hom. Étolla 11 húrufore alok bana no fore fán zaga yíanor mazé hárbai ibá de dé. Añára Ruáingat. Ehón onoráre kúli kúliyóre dehá diyum. Hárbai, hárbai ibá óiye dé hár abas asé dé hórof ókkolór uore aibó dé. Ar for sinno ibá bári abas, hémmikka bór di fora fore. Hémmikka bór diyóre fora fore. Zendilla niki aññí onoráre fúnai, bai, bái, tor, tor, tek, tek, jut, jut, cutki, cutki, dor, dor, dhak, dhak, zor, zor, ciñça, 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 kul, kul, gór, gór. Emotto ín lofzó eddúilla, beggín lofzó eddúilla zibá niki bái, bái. E bái hémmikka bór diyóre abas ibá diya foijjé, e for sinno ibá diyóre, ibáre bái hoiyé diya. Bái, matár mazé bái uçé dé ibá, bái lekíte endilla gorí lekí no faribá, ibá matár bái ói zaibói, bái no óibo, ibá óiye dé bái. Bái leha foillé endilla gorí gorí diya foribó, for sinno ibá diya foribó, endilla tor, tor mani tuáñr eriya. Tóile niki tor, tor ibá, ibá sára tor lekí no faribá, tor dito, tor mani honókka dá tor eriya. Toi honókka dá sáhara tor. Toi tor lekíte e for sinno ibá diya foribó. Tóile niki asman adde zomin forok ói giyé mani. Ki loiyóre? For sinno loiyóre. For sinno loiyóre mani forok ói giyé. Aññí uggúa duwá hézo matai dir. Ba afor ya, bai. Ba afor hárbai ya, bái. Dekó na? Bái, hémmikka thél diya. Ibáre hémmikka thél de. Endilla uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóuwa, háttúa, añctúa, nouwá, 10úa, 11úa. E 11úa bór diyóre zodi fora fore dé óile, théliyoré no, théla hoó dé ziníc ibá, théliyoré fore dé. Ekká théla mare duwá, ibá loiyóre adde hémmikka bór diya loiyóre forok. Ziníc zendilla niki bái adde bái forok, endilla théla adde hárbai forok. Tóile niki zer zobor sára honó mani yó no uçíbo. Étolla tuáñráre, onoráre ei ziníccín buzái dibolla buliyóre aññí aiccí, onorá yián buzí faijjó dé óibo, zendilla niki gór, góra, gór. Gór iriba, honókka dá gór asé dé ibá gór iri. Ibá óiye dé gór, ibá óiye dé gór. Ibá óiye dé hárbai zeto dibe gór, hémmikka théli diya. Ibá thélat no mari, ín hémmikka théli de. E 11úa hóruf ín, 11úa hóruf hárbai loi lekáfora goríba. Yá buijjó buli acá gorír. Ehón amotto oinno uggúa fatar mazé zai, ar uggúa fatat. Ibá só. Ruáingga ókkol bazarot bazar gorí górot. Ruáingga ókkol bazarot bazar gorí górot. Théla théli nogorí aiccé górot. Théla théli nogorí aiccé górot. E gór soya. Ga, hárbai ofor, gó. ra ofór, ta rot, górot. E abas endila goríyore fora foribó. Górot zudi lekíto mone hoilé, endila goríyore e for sinno dunúa diya foribó. Théla rar uore diya foribó, gar uore hárba diya foribó. Uggúa hóroforé théler, ar uggúa hóroforé hémmikka bodder, ar uggúa hóroforé théla théler. Tóile niki zodi ra ibá nodile górot noóibo, gorot óibo, gorot. Zodi théla ibá rar uore nodile ibá lofzó gorot óibo, górot noóibo. Yián buijjó buli acá gorír. Ruáingga ókkol bazarot, Ruáingga ókkol bazarot bazar gorí górot. Théla théli nogorí aiccé górot. Eé? Yián buijjó de óibo, yián ekkán bosón eriya. Tóile ehón théla loi kessú lofzó forí fúnai. Tóile ehón théla loi kessú lofzó forí fúnai. Fúnai. Fa ufór théla fú. Na afór théla ya nái, fúnai. Zodi e fúnai, fúnonor mazé e théla dunúa nodile lofzó foribó fúnai, fúnai óibo, fúnai óibo. Ibá óilde fúnai. E dunúa nodile, for sinno e dunúa nodile, théla dunúa nodile, far uore ar danar uore fúnai óibo, tóile fúnai noóibo, yad rakíba. Tóile niki ibá óilde for sinno théla ya. For sinnor mazé théla. Ibá thélar abas, zibáre théli fora fore. Añça, añça, faça, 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 mut, mut, hal, hal, sai, sai, leda, leda. Emotto soóiya añça, ibá dó añçi zongóiya, ibá óilde añça, añça kiyá hoódde, añça kiyá hoódde. Ibá honó ekkán jinis, maincóre háñça kiyá hoódde, honó ekkán jinis, honó háñçe de jinisóre añça, añça kiyá hoódde, añçar, mane, ibá óilde faça, moris bara de, baçe de faça, ibá óilde faça, ibá óilde façi zongói. Tóile niki ibá óilde mut, mut eriya, mut mani kullé eriya. Tóile niki ibá óilde mut, ibá óilde átor muthá. Tóile forok óigiyoi né, théla loiyóre forok goríyore deháilam. Tóile théla hoóde ibá endilla théliyóre foribó de ibá, hémmikka bor noder. Añár abas buijjó de óibo, buijjó de óibo. Tóile ehón hótor uwá hórof beggúnot thélar abas ailé, e hórof únot théla di lekíba. Hótor uwá hórof beggúnot thélar abas ailé, ailé, mane ailé endilla gorí lekíba. A afór ya ai, ai, ai noforíba. La afór, la efór théla lé, ailé. Mane théla uwá nodile ailé óibo, ailé noóibo. Iín óilde sóiyi Ruáingar abas de abas. E hórof únot, hótor uwá iín únot eriya théla di lekíba. Thélar abas ailé uwá, théliyóre fora foillé. Yián buijjó buli acá gorír, emotto ar uggúa fatar mazé zai. Gollot, añára boóut dekídde eçé WhatsApp ot, endilla uán yián, post ókkol mazé endilla boóut kitab ókkol leká giyé de asé añárar báiyainde. Buzíyore leikké né no buzí leikké yián Allahu alom. Tóile lofzó hodún gollot leká za, hodún lofzó gollot leká za, ziínoré hézo matai nofaré, ziínoré hézo mata noza, hézo matai nofaré. Zendilla niki sa, o for só, a, i for i, sói, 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 ibá gollot. Ibá sóiyi, ibá gollot. Tóile emotto aññí, aññí endilla gorí lekíba barbar, tuñí endilla gorí lekíba. Kiyólla na konná zibá asé, íbar Dhendákottú adde bandhákottú duwá nahonnár abasore milaiyóre ezzá goijjé dé, uggúa goijjé dé, duwá nahonná diyóre íba aññí lehá nofaron, lambá lehá ói, aññí lekí dé lambá ódde tolla, tóile niki ya ibá diyóre. Ya ibá diyóre aññí duwá nahonnáre dola goríyóre uggúa nahonná ya ibá. Duwá nahonná diya nofaron honóggua lofzot. Tóile niki a, afor, nahonná a. Te ibá keéngorí hoto hézoma táiba? Ibá keéngorí hézoma táiba? Ibár mazé uggúa efor diya noforibó, ar noóile afor diya noforibó, toi ene hézoma táiba. Toi afor ifor sára hézo aibó né? Yián tuáñra nizoré nize sual demakottú fusár goró. Tóile niki ibá ta ufor nahonná tuñí, ibáre hézo keéngorí matáiba? Ar de na iyáre hézo matái faribá? Iín alok alok hóruf ógiyoi. Iín alok sakin. Tóile niki eçé ar honó hotá nái, iín sakin, iín sakin, iín sakin. Eçé sakin ói fare dé dé uggúa. Eçé duwá óiye. Toi iín matáibar honó, hézo matáibar honó giya nái. Zendilla niki ha ofor ho, a ofor na on, hon, hon. Ha ofor ho, hézo hondilla gorí matáir fúno, a ofor na on, hon, hon. Tóile niki on ibá, ibá eçé zub diya honó giya nái, zendilla niki tuáñra alif ba, a, ba foijjíla eçé a, ba, a no foró ibá, a goríyóre eçé honó giya nái. Añárar alfabetor mazé a boi thélar maijjé honó lofzo nái. Beggín sáda sída abas. A afor a, ba afor ba, ta afor ta, a afor e, ba efor be, endilla. Be, be, engorí no foribó. Be dile théla diya foribó. Kinni, dase giya diya foribó. Afor ifor diya foribó. Tóile niki yián buijjó bóle, sa ofor so, so, a ofor na on, son, son, son. Ibá keéngorí foribá, hézo keéngorí? Sa ofor so de hézo matailá, a na on, engorí fori faribá. Eçé uggúa kessú diya noforibó mazé, zer zobor diya noforibó, afor ifor de diya foribó. Tóile niki ibáre hézo matai faribá, hézo matai nofaré. Étolla iín golot lofzo. Hé? Ibá óilde, ibá óilde ki? Ga ofor go, a ofor na, gon, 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 gon. Aññí oçé a ofor o hoijjí dé, e on, gon, e hoijjí dé. Ibá ga ofor go, ibá no foribó, ibá ki? Ibá ki? Eçé keéngorí hoité ibá afor ifor dile, toi ibáre hézo matai faribá, ar noóile hézo matai no. Toi duniyait zedúkkun lofzo asé, hézo matai fare dé lofzo óile hínot mazé maáni uçíbo dé, ar noóile gollot. Ibá don, da ofor do, oçé foijjílam dé do, da ofor do, a ba mazé a ofor o na, don, don. Ibá keéngorí foribá hézo mataibá, iín hézo matai no faribá. Ibá óilde ho, hoité ho dé. Ho, ho. Tóile niki ibá hoité ho dé. Eçé uggúa na dile hon, hoibólla hoibó dé, hoibólla ho dé. Ho ar de, hoibólla hon. Ói zaibói, bála óibo. Tóile niki duwá dhudhilla, grammar mazé aibó. Tóile niki ibá ki, keéngorí foribá? Ibá ha ofor ho a, ibá keéngorí foribá? Ibá ho keéngorí foribá? O uggúa asé dé no né? Abasor bútore o uggúa asé dé no, ho uggúa asé dé no né? O óile eçé uggúa ofor diya no foitto né? Ibá golot. Ibá so, ibá saité ho dé. Ibá so, ibá so óiye dé na. Toi ibár mazé uggúa ofor dile toi ibá so fori faribá, ar noóile ibá gollot. Yián buza foribó Ruáingga lekát. Ruáinggaye hálot lami, zal marer, mas sai, ai, aní hái. Ruáinggaye hálot lami, zal marer, mas sai, ai, aní hái. Sa afor sa, a afor ya, ai, sai, sai, a afor a, a afor a, ya. Hái, hái, a uggúa, ai uggúa ya. Hái, ai. Ibá óilde aní. Há, a for a, na, i for théla, ní, aní. Ibá zudi for sinno ibá nodile, théla ibá nodile aní óibo. Tóile niki maáni nuçibó. E ibáye maáni tulodde ibá óilde há, a for, há, a for théla ya, hái, hái. Ibá zudi théla uwá nodile hái óibo, maáni nuçibó. Etólla zer zobor sára honó lofzó duniyair mazé honó lofzó zer zobor sára maáni nuçé. Onorá oinno duniyar zedún fonná asé, ínoré tehkik gorí faribá. Zer zobor sára, bawol sára, Ingilícor mazé bawol asé, Arabir mazé harokat, Urdur mazé zer zobor, endilla. Ar hodún asé, ar hodún fonná endilla asé, ziín niki hóruf alok bana foijjé, hóruf alok bana foijjé, híinolla, abas híinolla, maáni aníbolla, buijjó to? Onorá buijjó de buli acá gorí. Emottá ar uggúa fatar mazé zai. Fua, fuawáye, fuawá, fuawáye borkí loi mas dórer, dórer. Da, o for hárbai dó, dó, hémmikat boddi ine só. Da, o for hárbai dó, ra, e for, ra, e for théla ra. Rer, rer, rer. Tóile niki ibá théliyoré foillán diya. Ibá théliyoré foillán diya, dórer, en hoódde. Añára háiñca, háiñca, hé háiñca soó endilla gorí lekíba, naiya, e naiya, háiñca zudi leká foré de óile duwá nakonná laibo. Duwá nakonná nodiyóre, hé háiñca endilla gorí lekíba. Tóile cá, háiñca, hálottú zal mari ar borkí loi mas dóri aní hái. Yián ekkán ham Ruáingar asól solasolor híssar bútore, híssar bútore. Hézo endilla gorí matá há, i for théla hí, há, i for théla sá tossí, hís. Hé, ibár fúañti uggúa foribó. Baade sá théla a for ra, sár, híssar. Engorí goríyoré abasóre fora foribó. Emottó bútore, ba u for hárbai bú, ta o for, ta o for hárbai tó, ra i for théla rí. Bútor, ra i for, ra e for théla re. Bútore. Abas endilla goríyoré, hézo endilla goríyoré mata foribó. Toi onorá buijjó buli acá gorír. Ibá uggúa Ruáinga foróinnalla bóliyoré bicí dhoóñr kimoti bídiyo onorár muúntu pec gorír. Toi ibá lekóinna, ibá tortib doóinna Nur Alom MD Ismail. Ibáye ibá tortib diyé diya. Toi onorá buijjó buli acá gorír. Toi hóroforé zer zobor sára hórof hézo no matibó, maáni no uçibó zer zobor sára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.